podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso i podcast Rugby Cymru. Helo, siwmai a chroeso i bennod arall o bodlediad Rygbi Cymru. Uh, Carwyn Evans yw'n enw i, a dwi, fel yr arfer, yn cael cwmni Nick Williams unwaith eto o'r wythnos ma. Nick, siwr wyt ti? Arbennig o dda, diolch yn fawr. Da iawn, da iawn, da iawn. Felly, mae wedi bod yn wythnos brysur iawn o rygbi ar y cae, ond hefyd oddi ar y cae. Newn ni ddechrau fel yr arfer gyda'r newyddion, a newyddion am uh, cwpl o chwaraewyr yn ail arwyddo gyda'r rhanbarthau. A ddechreuon ni, Nick, gan fod ti yn cefnogi'r Gweilch gyda um, cyhoeddiad ar, ar ffordd fideo bod uh, Dewi Lake yn aros yn uh, gyda'r Gweilch. Hapus iawn gyda'r cyhoeddiad? Ydw, ydw. Fel ni sôn pan ni uh, sôn am arwyddo uh, Jack Morgan, gallu yr uh, Gweilch rwan adeiladu tîm o gwmpas Dewi a Jack a mae'n mae, mae, mae edrych yn dda am y dyfodol. Mae yna grŵp mawr rwan o chwaraewyr sydd yn yr un o dan uh, 25 am y dyfodol. Eisiau chydig bach o brofiad ar ôl efo hwnna hefyd, ond mae'n mae, mae yn, mae yn uh, rhywbeth dda a dwi'n uh, edrych ymlaen am y dyfodol er, efo'r Gweilch, efo'r uh, tîm gobeithio yn rili really dda a, ac hefyd yn y stadiwm newydd. Dyna'r peth, mae, mae weld ar hyn o bryd, oddi ar y cae, um, bod popeth yn mynd yn dda iawn i'r Gweilch. Wrth gwrs, mae hwn, mae hwn i gyd yn dilyn y cyhoeddiad bod Toby Booth yn gadael, um, neu nhw'n sôn ar diwedd tymor, wedi mynd hanner ffordd trwy'r tymor, a, a efallai hefyd, beth sy'n dda o'n edrych o'r tu allan mewn yw, yn amlwg, asgellwr oedd Mark Jones, a falle bydd ei steil hyfforddi fe yn falle yn edrych i chwarae fwy o rygbi, ond mae'r ffaith bod Jack Morgan a nawr Dewi Lake wedi ail arwyddo yn dangos fod, um, fod yn amlwg maen nhw'n chwaraewyr pwysig iawn, maen nhw'n chwaraewyr pwysig iawn i, i, i unrhyw ranbarth, ond bod Mark Jones yn targedu'r chwaraewyr mae fe eisiau cadw, a, a bron o fod yn, yn gwneud y, y moves yn gynnar i sicrhau bod ddim unrhyw bryder am contract talks a rhyw, a rhyw pethau yn torri lawr fel 'ny, ond, ond cael nhw i arwyddo nawr, a wrth gwrs, mae hwn i gyd i digwydd pan mae'r perfformiadau ar y cae 'di gwella, so bydden ni'n meddwl wedyn i, i gefnogwyr y Gweilch, mae'r ma, ma, ma buzz mae hyn yn, yn, yn dod o gyda fe, just yn, um, just, just yn, yn, yn beth ffantastig ar, ar y cyfan i'r rhanbarth. Ie, yeah, ac hefyd, maen nhw mynd i'r uh, uh, datblygu a dangos be di diwylliant y, y, yr rhanbarth hefyd, be di, be, be di o bod yn rhan o'r, or, o Gweilch, sut, be di disgwyliad, a mae rhywun gallu deud, wel, arwain hwnna. Definite, so, a, yeah. a, a sorry, dorri dy draws ti, ond fel hefyd, fel yeah. doi sydd wedi bod yn gapten ar ei gwlad yn barod, mae ma, ma fe'n big statement fi'n credu o'r, or Gweilch, ond hefyd o'r chwaraewyr. Odi, dyw pethau ddim yn wych o fewn rygbi Nghymru, ond ni'n hapus i aros 'ma, ni'n hapus i frwydro, a ni eisiau gweld be ni'n gallu gwneud gyda'n gyda rhanbarth ni. A fi'n credu, neu y gobaith nawr yw, bydd fwy o chwaraewyr, um, nid yn unig i'r Gweilch, ond i'r bedair rhanbarth yn, sydd eisiau chwarae gwlad, sydd eisiau profi pwynt yn aros yng Nghymru. Nawr, un o'r rheini sydd wedi gwneud hynny, um, newyddion o'r brif ddinas yn torri wythnos 'ma hefyd, bod Mason Grady wedi ail arwyddo. A um, byddwn ni'n meddwl ar y cyfan bod, yn, bod cefnogwyr Gaerdydd yn reit hapus gyda'r newyddion ma, Nick. O, um, yn bendant. Um, eto mae'n dangos, mae'n siŵr maen nhw wedi cael lot o'r er, uh, clwbiau yn meddwl, o, oh, swn licio'r arwyn ar, you know, i seinio fo. Ond ar, ar, ar oed o hefyd yn just dangos, ie, yeah, mae yna, dwi'n gallu datblygu a bod yn uh, chwaraewr dda os dwi'n aros yn, yn Nghymru. Odi, a fi'n fi credu, beth sy'n dda am, am hwn yw, wrth gwrs, wnaethon ni weld Max Llewellyn yn symud i Loegr am fwy o gyfleoedd. Yn amlwg, mae pethau chdi mynd yn dda iawn i Max um, yng Nghaerloyw, mae nawr yng Ngharfan Cymru, a mae fe yw prif sgoriwr um, y Premiership yn Lloegr. Felly, byddwn ni'n meddwl bydde temtasiwn i bod i rywun fel Mason Grady, sydd, a bod yn deg iddo fe, um, yn cael ei symud o gwmpas tipyn ar y ca, ddim yn cael aros mewn un safle. um, byddai wedi bod yn demtasiwn iddo fe, felly edrych am gyfle mwy, um, mwy sefydlog yn chwarae felly mewn clwb newydd. Na, fel, fel ti'n dweud, so mae'n just, ma, ma, you know, dwi'n just dechrau teimlo, wrth dwi'n naif, ydy pethau just dechrau troi, a, a'n troi am, am gobeithio'r uh, dyfodol mwy llwyddiannus i rhanbarthau a i rygbi Cymru. Mae'n, fi'n credu mae'n teimlo fel hynny, wrth gwrs, achos ti, fel, ni wedi gweld tri chwaraewr rhyngwladol yn ail arwyddo, a mae hwnna'n gweud lot fi'n credu, bod y chwaraewyr sy'n chwarae i Gymru yn y tîm cenedlaethol yn hapus i aros yn y rhanbarthau a, a brwydro am ei, am ei lle yn, yng ngharfan Cymru. Um, pwt o newyddion arall yn dod mas o'r ddoi ranbarth arall, dim chwaraewyr di ail arwyddo, ond gyda faint o amser mae chwaraewyr ma di bod allan gydag anafiadau, mae siwr o fod yn teimlo fel cytundeb newi neu fel hyd yn oed new signing i raddau. Um, y Scarlets yn cyhoeddi bod Steff Evans nôl yn ymarfer, a a'r Dreigiau yn cyhoeddi bod Ashton Hewitt nôl yn ymarfer gyda'r Dreigiau blwyddyn ar ôl cael ei anafu. Byddwn ni'n meddwl bod y ddoi na yn ysu am gael fod nôl ar gar rygbi. Amser hyn y flwyddyn yn prawf i'r i'r dyfnder y car carfan yn dydy. Os ti, os na rai o, o allan efo'r uh, Cymru, so mae rai, mae rhaid i bod i dangos, you know, mae, mae carfan chdi yn digon cry i, i copio efo'r amser hyn y flwyddyn. Odi, a dyna'r peth ynde, felly bydd e, bydd e'n groeso mawr i, i, i Tia Tia a Dwayne Peel gweld um, bod y ddau yma, um, bod y ddau yma nôl ac yn gobeithio yn edrych i wneud argraff. Y ddau wedi bod yn, um, gyda tîm Cymru yn y gorffennol a, a dwi'n siŵr yn, yn gobeithio gallu ychwanegu at ei nifer o gapiau, felly fydd yna groeso mawr i'r ddau hynny nôl gyda'r rhanbarthau. Pwt o newyddion wedyn, sôn am, am gytundebau ac ati, um, gyda um, Undeb Rygbi Cymru yn cyhoeddi bod un o'r hyfforddwyr, uh, sorry, un o'r hyfforddwyr, un o'r props mwyaf decorated yng Nghymru, Adam Jones, wedi ymuno gyda'r tîm hyfforddi ar gyfer y ar gyfer y chwe gwlad, a hefyd um, Psychology and Human Performance Specialist Andy McCann yn ymuno gyda, um, gyda'r tîm hyfforddi hefyd. Ar drothwy'r chwe gwlad, mae, mae newyddion fel hyn yn, yn bildo, yn adeiladu ychydig o excitement, dwi'n meddwl, Nick, cyn bod y tournament yn dechrau. Ydy tad, a'r peth yw, dwi, a fe Adam Jones, dim lot o amser i fod wneud gwahaniaeth i sgrym na. Ond just mae'n character yn dydi. Ond sio mae'n mynd i codi spirits uh, y bobl yn, yn y carfan uh, a'r hefyd gallu siarad efo'r chwaraewyr, cos mae wedi bod yna, wedi wneud o'n yn do. A wedi bod, so, am, am, dwi'n mor falch, ac ef, ia, dwi'n, dwi, fel dwi'n dweud, dwi'n dwi, dwi just teimlo y pethau dechrau gwella. Fi'n cytuno ti, a fel ti'n ma, ti sôn am y cymeriad, yn un peth ti'n gwybod Adam Jones, bydd e'n cerdded mewn i'r ystafell newid gyda gwên ar ei wyneb, bydd e'n bubbly, fydd e'n trio cael y bois i chwerthin. Os mae'n i gofio, dyn nhw'n di, dyn nhw di blasu buddugoliaeth, buddugoliaeth ers dros blwyddyn. Mae'n mae mynd i fod yn, yn le anodd i fi mewn iddo fe, ond mae Adam Jones wedi gweld y cwbl o'r gar rygbi. Uh, ti'n mynd ennill 95 cap i dy wlad os na ti'n gwybod beth ti'n neud. Felly, um, apwyntiad da iawn, a un, un gobeithio, falle fel ti'n sôn, bod gêm Ffrainc falle chydig rhy sydyn i gael argraff, ond bod erbyn diwedd y, y tournament bod ni'n gweld i, i ôl e ar, um, i ôl e ar, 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 ar y garfan. Uh, pwt bach arall o newyddion, wedyn fe o'n i drafod rygbi wedyn. Um, o'n i'n gweld bod ticedi Judgment Day, uh, dydd y farn, ar werth unwaith eto eleni. Wyt ti, wyt ti, Nick, yn ffan o'r diwrnod hynny? Beth, beth yw dy farn di o Judgment Day? Dwi, dwi yn. Uh, oedd o'n anodd llynedd oherwydd oedd o'n gorfod symud o i'r uh, Cardiff uh, City Ground, ond y ffaith mae'n ôl yn y stadiwm, gobeithio fydd yna dipyn yn troi fyny, Uh, a, you know, i ddweud y gwir, ti'n cael, you know, value for money, really. Di, os ti'n mynd i'r gêm, ti'n gallu gweld yr uh, dau gêm, a dim yn costio wrach 10 punt, so ti'n gallu, yeah. neb yn gallu cwyno am hynna. Nagos, na. A'r gobaith yw falle, yym, bydd dou, falle tri o'r timoedd yn brwydro am le yn y gemau ail gyfle, yym, a falle bydd hwnna'n rhyw, rhoi rhyw fath o incentive bach ychwanegol iddo. Ma'... Dwi'n... Un peth dwi yn falch bod e ddim diwrnod diwetha'r tymor, achos rhy aml, neu'r hwyr hwyr yn y tymor, gan amla, ni'n cyrraedd y gêm diwrnod y farn, a does dim byd ar nifer o timoedd Cymru i chwarae am, a mae'n jyst bach yn fflat. O leia mis Ebrill, yym, falle bydd timoedd dal yn edrych i fynd i'r gêm ail gyfle. Wrth gwrs, gyda wedyn teithiau i Dde Affrica cyn rhwng Ebrill a'r gêm ail gyfle, felly mae hwnna fydd cyfle ola rhai o'r tîmau yma i ennill fuddugoliaeth, felly fydd hi'n sicr yn yn gobeithio fydd yna lot i chwarae am yy gyda'r gyda'r tîmoedd be bynnag. Felly, yym, os nag oes fwy o newyddion, awn ni mlaen i drafod rygbi, achos dyna pam ni 'ma ar diwedd y dydd. Yym, ddechreuwn ni gyda'r cwpan her, a beth ddechreuwn ni falle gyda'r tîm sydd wedi gadael y gystadleuaeth yn ddi-fflach a'n siomedig, y, y, y Dreigiau a perfformiad Nick falle sydd jyst yn cloriannu tymor nhw hyd yn hyn. Ie, yeah, dwi'n dechrau poeni am y Dreigiau am uh, gweddill uh, y tymor. Maen nhw really flat yn dydyn nhw. Uh, oh, you know, game anodd iawn i mynd allan i'r i'r Johannes, Johannesburg. Ond jyst y ffordd maen nhw'n chwarae, pethau fel ti'n disgwyl tîm bod yn, you know, fel llinell. Maen nhw'n colli 3 neu 4 llinell, a dyn nhw ddim yn di byd i wneud efo'r er, er opposition. Mae rhaid i ti ennill. Ond nhw'n cael ei chwalu yn y scrum. Dwi'n deall, you know, maen nhw, maen nhw, maen nhw wedi colli'r chwaraewyr. Ond, a dwi ddim yn sicr uh, sut mae'n mynd i helpu, cos mae ma yna ma yna chwaraewyr ifanc talentog yna, ond mynd allan a coll, dwi'n cofio pan o'n i chwarae, uh, mynd allan colli 50, 60 i'r 7, dwi'n dwi gofyn faint ydych chi'n ti'n really dysgu allan o hwnna. Ie, odi, 'na'r peth ynde. Mae ma' mae'n chwalfa go iawn a mae'n mae'n gêm gallai'r Dreigiau 'di wneud hebddo fe wrth gwrs. Mae'n maen nhw'n ar waelod ar y tabl. O'n nhw'm rili byth yn mynd i gael y canlyniad allan yn De Affrica oedd angen iddyn nhw fynd trwyddo. Wyt ti'n synnu bod nhw bod nhw wedi dewis y tîm wnaethon nhw o feddwl falle bod nhw'n ôl yn y gynghrair wythnos 'ma a chwaraewyr Cymru 'di mynd nawr ar gyfer y Chwe Gwlad? Mae 'na ma' 'na lot o ran anafiadau hefyd. A dim bo- dwi'n gwybod, mae'n mae'n anodd ydy. Uh, ond beth sy'n poeni fi yw dwi ddim yn gweld lle maen nhw'n mynd i ennill gêm cyn diwedd y tymor rwan. Uh, wrach gobeithio bydd, bydd nhw ennill uh, dydd Sadwrn nesaf. Ond ar un wrach dwi'n gallu weld yn mynd tan diwedd y tymor ef, efo just ennill ar y gêm cyntaf yn erbyn y Gweilch. Uh, mae hwn yn definite possibility i fi. Wel, beth beth i fi'n ofni yw dydd y farn. Yn amlwg, mae'r mae'r Dreigiau'n draddodiadol yn wneud yn reit dda erbyn y Scarlets yn hwnna, ond gobeithio falle os fydd rhywbeth ar Scarlets i chwarae am, bydden nhw eisiau mwy. Ond na, dwi'n gwybod, fel... A'r broblem yw wedyn, mae Tia Tia 'di cael hanner tymor gyda'r garfan 'ma, a dwi'n deall ti methu newid pethau dros nos, a mae'n cymryd amser, ond os ydyn nhw'n mynd trwy'r tymor heb fuddugoliaeth, heblaw diwrnod cynta'r tymor a a un gêm yn Ewrop, wyt ti'n rhoi ffydd yn Tia Tia tymor nesa, neu back to the drawing board 'to? Dwi ddim yn meddwl mae eisiau job. Ie. Dim yn dod drosodd fel... A, a peth yw, wrach mae'n anodd o fod. Dwi'n meddwl chydig bach o ffrind um, efo'r... Uh, beth enw fo, sorry. Dai Flanagan. Dai Flanagan. A wedi dod drosodd i wneud swydd uh, amddiffyn. Mae, wedi, mae o wedi mynd, a mae, mae o'n lle anodd, really, i deud, wel, o, dwi eisiau swydd, ond dim eisiau... So dwi, a mae dim yn dod drosodd, pan ti'n gweld o siarad, uh, dim yn dod drosodd, sy'n rhywun sy'n rili really angen y swydd. Na, fi'n gwybod ti'n meddwl, mae'n mae'n twmlo bron o fod fel bod e 'di wneud e achos bod ddim opsiwn gwell i gael, yym, a bod e'n barod i adael yn barod. A dyw'r dyw'r canlyniadau ar y cae 'ma ddim yn mynd i wneud ddim byd i i eisiau fe um, i godi galon e i allu fynd i barhau gyda'r swydd. A mae'n gofyn cwestiwn i fi, pan oedd nhw wedi cael gwared o Dai Flanagan, os na ddim, oedd yn bendant oedd o ddim cynllun i cael rhywun arall i fewn. So pam oedden nhw... So dwi'm yn gweld be sydd wedi... be maen nhw wedi cael allan o'r cael gwared o Dai Flanagan a be, be oedden nhw'n wneud y cyn Dolig. Na, oedd yn teimlo, esgusodwch fi, oedd yn teimlo bach o panic sacking. Fi'n gwybod bod nhw wedi gweud mutual consent, ond mae hwnna gan aml meddwl bod bod y prif hyfforddwr wedi cael ei alw mewn i'r swyddfa a maen nhw wedi gweud wrtho fo mynd. Yeah. Ond oedd yn teimlo bod nhw wedi panico a wedyn wedi mynd, reit, ni wedi cael gwared o Dai Flanagan, mae popeth yn sorted. O na, does dim follow-up plan 'da ni. A wedyn maen nhw wedi mynd, o mae Tiatia'n enw mawr, geith e'r job. A mae fe wedi mynd, wel, oce, okay, na i fe, ond fi ddim yn moyn e. A problem yw nawr, pwy, pwy yw... Dyn ni'm yn meddwl bod y rhanbarthau Cymru yn gallu cynnig lot fawr o arian i hyfforddwyr i gael, i gymryd y swyddi 'ma. Pwy sy'n mynd i gymryd y swydd 'na sy'n wirioneddol yn mynd i gallu troi pethau rownd? A dyw hwnna ddim yn amharch i hyfforddwyr, ond maint y job sy 'da rhywun i wneud yn y Dreigiau ar hyn o bryd, mae fe'n mynd i gymryd Graham Rowntree-esque enw fel wnaeth e'n Munster i i i i wrthdroi hyn. A a dwi'm yn credu bod nhw'n gallu fforddio cael rhywun fel 'na. Wel, y bobl sydd tu ôl y Dreigiau wastad yn deud mae yna arian ar gael. Mae hwn y ffordd rwan i dangos yn yn dydi. Ydy. A dwi'n teimlo dros y cefnogwyr, you know, maen nhw'n troi fyny a you know, pedwar, bron 5,000, bron bob gêm, gwylod y tabl, a mae eisiau rhywbeth i jyst i fod, wel, oce, okay, wyrall, wyrall, gobeithio, mae rhywbeth mynd i newid am y tymor nesaf. Fedrai copio rwan tan diwedd y tymor, os ni dwi'n cael rhyw ffordd y neges mae peth yn mynd i gwella. A, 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 a os nhw'n penodi rhywun, wrach sydd ddim yn dechrau tan y haf, ond jyst i dangos, right, mae yna cynllun yma, dyn ni yn rhoi arian i fewn, dyn ni yn mynd i gwella. Ydy, achos 'na'r peth ynde, ni 'di gweld y Gweilch yn cyhoeddi um, Jack Morgan a Dewi Lake. Mae, mae Gaerdydd nawr 'di cyhoeddi ambell i chwaraewr newydd a Mason Gray 'di nael arwyddo heddi. Mae'r ma rhanbarthau eraill yn dechrau gwneud eu symudiadau nhw. I fi, os yw'r Dreigiau eisiau cael y cefnogwyr on board, mae eisiau naill ai enw mowr yn ail arwyddo, enw mowr yn arwyddo, neu bod nhw'n cael, bod nhw'n torri'r banc, fel ti'n gweud, i gael, i gael hyfforddwr o safon uchel mynd, achos fel arall, fi fi'm yn gwybod sut ti'n cynfinso'r yym cefnogwyr i aros gyda ti os nag oes newid mowr yn digwydd a bod yn gwybod onest 'da ti. Felly, yym tîm arall o Gymru a gollodd dros benwythnos, ond sydd wedi sicrhau yym eu lle yn y rownd yr 16 olaf fel y seed rhif 16 yw Gaerdydd. Yym, ond dyw e'm yn argoeli'n dda yn y rownd nesaf, gan bod nhw'n chwarae Connacht, y tîm gollon nhw un nos Wener o 28 i 19. Yym, perfformiad siomedig, fel, dwi'm eisiau mynd â dim byd wrth Connacht, achos ma' fi'n credu bod Connacht yn dîm da, ond dylse Gaerdydd fod yn edrych i ennill gemau cartre os 'y nhw moyn parhau le maen nhw'n y gynghrair, ond hefyd cael rhediad da yn Ewrop. Fi ddim yn cefnogwr o, o Gaerdydd, ond i fi, maen nhw tîm rwystredig. Maen nhw'n gwneud dipyn peth, maen nhw'n gwneud pethau dda, a wedyn dyn nhw'n quite yn digon dda i ennill y gêm. Mae wedi gwella yn, yn cymharu efo'r llynedd, ond mae dal yn broblem yn y sgrym, dal yn broblem yn y llinell. A dwi'n gwybod maen nhw'n stryglo efo anafiadau, ond fel dwi'n deud, maen nhw just frustrating, sorry, i gael, a disgwyl nhw'n neud yn well. Efo tîm gorau, wrach nhw'n gallu mynd allan i'r Connacht, gêm galed iawn, ond dibynnu os nhw'n pwysau ar gael, ond mae'n ma, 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 ma mwy na mis tan y gêm yn dydi, mae'n dechrau mis Ebrill. Dechrau mis Ebrill, ie. Yeah. So, wrach ni, maen nhw'n gallu cael rai yn ôl erbyn hynny. Ond fel dwi'n deud, dwi'n ma nhw just rwystredig pan dwi'n pan dwi gwylio'r gêm. A, you know, dim lot i fi, nac di, ond on ffaith ni eisiau tîm o Gymru i ennill. Ond dwi'n just, oh, come on, just pethau bach sydd ddim yn quite digon da efo nhw. Na, fi'n gwybod, a i fi, broblem mwyaf i fi ar hyn o bryd yw dwi'm yn cael yr argraff bod bod nhw'n gwybod beth yw tîm gorau Gaerdydd. Odi, dwi'n cytuno 'da ti, mae lot o anafiadau a mae mae chwaraewyr allan, ond mae'n teimlo fel bod bod nhw'n methu penderfynu pwy i ware'n ble, a maen nhw'n chop and change, a maen nhw'n trial ffindo'r combination cywir a'r combination gore, ond 'dyn nhw 'dyn nhw ddim wedi ffindo hynna eto, a yym ie, dwi'm eisiau mynd â dim byd wrth Connacht, achos fi'n credu mae Connacht... Na, na, maen nhw, na, oedd nhw'n chwarae, oedd nhw'n chwarae'n dda. Odi, wedi perfformio'n wych yn, yn y gystadleuaeth hyd yn hyn. Ond mae jyst yn teim-, fi jyst yn cael yr argraff bod, bod Gaerdydd mewn limbo, a dwi'n ofni bod eu safle nhw yn y gynghrair falle yn, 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 yn meddwl bod nhw ddim yn edrych bod pethau mor wael â beth yw nhw falle na. Fi'n credu maen nhw wedi bod reit ffodus falle bod nhw'n eistedd mor uchel yn y tabl ar hyn o bryd. Ond yym ie, i i fi mae lot o bethau sy isie gweithio mas os 'y nhw isie sicrhau falle bod nhw'n cynnal y safon maen nhw wedi dechrau gyda trwy'r tymor. Ie, a fel dwi'n sôn o, o blaen, i fi mae Gweilch a Scarlets yn well tîm na Caerdydd. Odi, odi, fi'n, wel, yn amlwg, fi'n cytuno ti fyna, ynddo fe, ond, uh, ie, na. Ti'n ti'n bod yn objective hefyd, ddim jyst y ffaith yn ni. Ie, na, fi'n fi cytuno ar ti, mae, ma, falle, be mae, be mae Gaerdydd i wneud yw di ennill y gemau cartre nhw, a, a di meddwl bod nhw'n bod nhw'n bod nhw'n le maen nhw'n y tabl, ond gai syndod, o'n i'n gweld rhyw ystadegyn uh, diwrnod o blaen um, ar canran fel chances timoedd yn cyrraedd play-offs, yym, oedd Scarlets uwchben Gaerdydd, a ma' 'da fi ryw deimlad bod y Gweilch naill ai'r un chance neu... Un all o'r gant. Wel, 'na gyd sy isie. 'Na gy- ma' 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 'na gyd sydd angen arno ti yw yw 1%, mae'n ddigon weithiau, yn dyw e? Ydy, ydy. Odi. Hapus efo hwnna. Odi, beth bynnag. E, na ni 'di na ni 'di gorffen yn y dwyrain am nawr, fe awn ni lawr i'r gorllewin. Yym, a ti'n gwybod beth, fi'n credu, ddechreuwn ni 'da'r Scarlets, dim ond achos bod fi'n credu bod bod y Gweilch yn haeddu'r slot diwetha am am y perfformiad yy anhygoel yn allan yna yn yn Ffrainc. Felly Scarlets, yym, fel mae'n a game of two halves. Fe ddisgrifiwyd pêl-droed fel a game of two halves unwaith. Yym, dyna'n union beth gaethon ni ym Mharc y Scarlets nos Sadwrn. Deugain munud cynta, bron a fod yn berffaith wrth y Scarlets, wrth bod nhw yn rhedeg allan i yym mantais o 31 i ddim, a sgorio ceisiau bendigedig yn y broses, cael y pwynt bonws erbyn hanner amser, job done. Yym, ond wedyn, siom yw'r unig air alla i ddefnyddio am yr ail hanner, yy, wrth i Van ddod nôl a sgorio pedwar cais ei hunain, a a Scarlets yn dal mlaen bron o'r diwedd, 38 28, ond yn gwneud digon i gyrraedd y rowndiau knock-out yn y gystadleuaeth. Yym, os oedd Gaerdydd yn rhwystredig, Nick, oedd y Scarlets yn rhwystredig hefyd? Wel, ti'n fel ti'n dweud, just y ffaith yn nhw'n chwarae mor dda yn y, yn y, uh, hanner cyntaf, a just, just very switched off, really, ail, ail hanner. Dim digon cyfforol, methu tackles, a ie, yeah, mae'n siŵr Wel, mae'n mynd trwad, ond y piti ydy, wrach ni sôn amdano fo, ond y ffaith rwan, oherwydd hwnna yr ail hanner wedi digwydd, mae, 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 mae nhw wedi gorfod dod i'r Gweilch i chwarae yn y round o allan o'r 16. Ond bai, bai at Scarlets oedd hwnna. Yeah. O, yn sicr. A be, be sy'n, beth sy'n mwyaf rhwystredig i fi, so oedd Scarlets, fel o'n i'n sôn, 31 i ddim ar yr hanner amser. Oedd y Lions erbyn Dreigiau 31 i 3. Gwahaniaeth yw, mae'r Lions yn yr ail hanner... Nawr, dwi'm dwi'm yn gweud bod y Dreigiau a, mor dda â Vans, dim, dim dyna, dim dyna'r pwynt dwi'n trio gwneud fan hyn. Y pwynt dwi'n trio gwneud yw, os yw'r tîm yn chwarae'n dda, ti'n rhoi'r gwrth dy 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 wrthwynebwyr to the sword, ti'n mynd â nhw i'r cleaners. A wnaeth Scarlets sgorio 7 pwynt, ond mae'r Llewod wedi sgorio 29 erbyn y Dreigiau. A i fi, hwnna yw'r siom mwyaf. Dim bod, dim bod ni fod chwarae oddi cartre yn rownd i'r chwech ola, dim bod ni wedi caniatáu i Van sgorio pedwar cais, ond y ffaith bod ni wedi mynd a jyst tynnu'n troed off y pedal gymaint. Mae hwnna yn siom... Mae'n teimlo bach fel, bron o fod fel colled, achos bod yr popeth, yr, fel y consequences i gyd o'r 40 munud 'na nawr yn golygu fyddwn ni oddi cartre all the way i'r ffeinal, os yw'r Scarlets yn mynd i ennill y gystadleuaeth. A le tasen nhw jyst i cadw fynd, um, fi'n dwi'm yn siŵr le fydden nhw wedi bod o ran seeds, ond bydden nhw definitely wedi bod gartre yn 16 ola a bosib yn yr 8 ola. Wedyn, hwnna i fi yw'r um, yw'r siom mwyaf. Meddwl, os wedi newid, methu allan o'r gêm cartref yn erbyn Caerfaddon. A peth yw, yn amlwg, mae'r gêm sy sy yn gwynebu'r Scarlets, mae'n mynd i fod yn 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 dda i'r crowd, ond faint gwe- fel gêm adre, Caerfaddon, bosib nos Wener, fi'n gwybod maen nhw 'di chwarae gilydd nos Wener Ewrop o blaen, the the Parc y Scarlets yn llawn, bydde bydde fe jyst yn ariannol, bydde fe'n meddwl gymaint mwy i'r i'r rhanbarth cael y gêm adre, ond oedd hi ddim i fod. Ond mae rhaid fi roi yym shout out i'r cefnogwyr oedd 'di teithio draw o Lydaw. Oedd rhyw 150 o nhw, a oedd y sŵn o'n nhw'n creu yn anhygoel. A wnaethon nhw'n sicr ychwanegu at yr awyrgylch a yym mewn ffordd oedd oedd perfformiad y tîm ar y cae yn yr ail hanner yn yn rhyw fath o fel homage i'r perfformiad y cefnogwyr am y am y ddeugain munud, achos wnaethon nhw sicr digon o sŵn i i bara'r gêm cyfan. Ond ie, falle Scarlets drwyddo i'r rownd 16 ola. Le fyddwn nhw yn gwneud y daith hynod o bell, uh, beth yw e, 11 milltir fi'n credu, o Parc y Scarlets i Stadiwm Swansea.com ar ôl i'r Gweilch wneud rhywbeth does dim lot o timau o Gymru yn gwneud, ennill allan yn Ffrainc. Um, Wel, sa i'n gwybod beth i weud, Nick, oedd 'na beth oedd gêm. Um, credit where it's due, oedd hi'n agos ar yr hanner, um, a wedyn wneud hi'n diwedd, 31-28. Um, buddugoliaeth hanesyddol. Ie, yeah, buddugoliaeth uh, rhagorol i ddweud y gwir. Oedd ffordd nhw'n chwarae hefyd. A, a, a chwarae teg i, y tîm hyfforddi hefyd, oedden nhw'n newid tactegol, new, ffordd maen nhw'n chwarae, ddim yn cicio gymaint yn nhw arfer wneud, cadw pel yn dwylo, rhedeg pac mawr, profiadol, pawb o gwmpas, a cario, oedden nhw'n chwarae am 80 munud, a oedden nhw'n haeddu ennill hefyd. Nhw oedd y tîm gorau, a'r, a'r corfforol hefyd, y blaenwyr, Ratty, Spencer, Fender, yn neud y job galed. A wedyn roedd cyfle wedyn i Jack Morgan a Morgan Morse i dangos sut mor dda maen nhw allan ar asgell a'r a footwork nhw i, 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 i cario'r bêl ymlaen. Oedden ni really, really, really hapus efo'r perfformiad a, a ffordd o'n i chwarae. Oedden ni dewd, yeah, mor hapus efo'r ffordd o'n ni wedi chwarae a'r, a'r, a ffordd, ffaith o'n ni wedyn yn, yn gallu fod adre rwan tan y semi-finals. Odi, a ma' ma' hwnna ma' hwnna'n huge yn Ewrop yn dyw e, achos yn enwedig pan ti'n taflu mewn y ffactor bod timau o De Affrica nawr yn rhan o'r gystadleuaeth hefyd. Does does peth ola ti isie yw gorfod teithio allan i Dde Affrica i chwarae one-off knockout game a a dod nôl yndyfe wedyn. Na, fi'n fi'n credu o ran perfformiad, oedd hwn yn teimlo fel yym un o'r perfformiadau mwya yym beth yw'r fel cyflawn ni 'di gweld wrth unrhyw un o ranbarthau Cymru ers sbel, a ma'r ffaith bod e 'di digwydd yn Ewrop jyst yn yn ffantastig i weld, a ma' jyst yn... Odi, ma'... Ni wastad yn chwilio, fi'n credu, am hwb, am lifft i rygbi Nghymru, a ma' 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 ma'r Gweilch yn wneud hyn allan yn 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 Ffrainc jyst yn jyst yn bron a bod y y y y beth yw'r gair, fel y y plan perffaith ar beth sy isie Cymru wneud wythnos diwetha, yy wythnos nesa sori yndyfe, felly na, mae'n yym mae'n wych, a fel ti'n sôn, yym y gwobr o ennill yn Pau. yw gêm adre erbyn y Scarlets. Um, y gêm oedd lot o drafod ar gwefannau cymdeithasol ble a pryd yr gêm yn cymryd lle achos bod Clwb Pêl-droed Abertawe yn chwarae adre ar y dydd Sadwrn, bod Pen y Bont yn chwarae adre ar y dydd Sadwrn a, a popeth fel hyn, ond um, falch cael gweud mae ar, ar y dydd Sul, uh, Ebrill y chweched, fi'n credu yw'r dyddiad, Ebrill chweched, hanner 'di kick-off, hanner 'di pump. Yym, dwi'n credu, neu dwi'n gobeithio, fydd 'na dorf dda 'na, a meddwl bod e bod hi'n gêm knock-out a bod nhw wedi chwarae gilydd yn y gynghrair wythnos cyn hynny fel rhyw fath o added spice i pethau hefyd. Ond yym, na, hapus bod y gêm yn cael ei chwarae yn y Swansea.com, Nick. Ydw, ydw. A, ydw, a, well, you know, i, i chymhar, wrach yn well i fod yn pnawn dydd Sadwrn, neu nos, you know, nos Sadwrn, ond dwi'n just hapus mae nhw chwarae, ddim yn chwarae amser cinio dydd Sul. Na, gobeithio fydd yna torth eitha dda ar, fel, you know, lot yna. Ar, mae yna rhywbeth hefyd, beth bynnag sy'n digwydd, mae yna un tîm o Gymru i fod yn y round nesaf. O, so dyna, dyna, dyna'r mantais, fydden ni'n meddwl, yndyfe, yw'r ffaith bod ni'n gwybod nawr fydd o leia un tîm o Gymru yn yr wyth ola. Um, ond na, dwi'n dwi credu mae'r ma hyfforddwyr, mae, ma Dwayne Peel a Mark Jones wedi dod mas a gweud bod nhw'n edrych mlaen i'r gêm a bod e'n mynd i fod yn gyfle da a hyn a'r llall. A, a peth yw, fel, fel ni wedi sôn ar y pod yma, fi'n credu, wythnos diwetha wnaethon ni sôn, gyda rhanbarthau Cymru ddim yn mynd i ennill y gynghrair, y URC, yn y foreseeable future, mae'r Cwpan Her falle yn dod â â cyfle ychwanegol i i fynd am bach o silverware, achos peth yw, mae'n one-off game. Yym, fi'n gwybod ma' ma' 'na rai o gewri o Ffrainc yn y gystadleuaeth, a ma' ma' Connacht yn chwarae'n dda, ma' Montpellier yn chwarae'n dda, ond y peth yw, mewn one-off knockout game, ti byth yn gwybod. Ma'... ni 'di ni 'di gweld yym y Scarlets a'r Gweilch yn yn mynd allan i Iwerddon a'n cael buddugoliaethau mawr pwysig, felly pwy a ŵyr? Ond y peth pwysig yw bod tri o dimau Cymru, a ma' wrth gwrs ma' Caerdydd 'di ennill y gystadleuaeth, felly Yym, mae tri o'n timau ni dal yn y yn y ras i gael eu eu enwi'n neu eu coroni'n bencampwyr Cwpan Her Ewrop. Ond wrth gwrs, mae lot o rygbi i gael ei chwarae rhwng nawr a hynny. Yym. Cyn bod ni'n edrych ar gemau'r penwythnos, yy cwpl o gemau eraill sydd wedi cymryd lle yn ddiweddar. Yym, gêm arall rhwng tîm Cymru dan ddeunaw, Nick, a'r Academies. A o be dwi wedi gweld, gêm agos iawn arall. Do, dwi'n meddwl, gêm agos iawn. Uh, ac hefyd, fel ni, fel ni sôn cyn i ni dechrau recordio, dwi'n licio'r ffordd mae'r mae tîm o dan ugain wedi uh, trio'r uh, datblygu ac adeiladu rwan am y chwe gwlad. Mae, mae hwn yn hollol wahanol i fi, i, i cymharu be maen nhw wedi wneud uh, cyn, cyn blwyddyn yma. A mae, mae, mae be maen nhw wedi stryglo er, yn cynt oedd yr, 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 bod yn digon cyfforol neb y timiau fel y tîm o dan ugain, Lloegr, Iwerddon a Ffrainc. So maen nhw wedi rhoi pob cyfle iddyn nhw bod uh, yn yr uh, lle gorau i gallu cystadlu. Yn, yn sicr, a, a, a bydd y profiad hyn yn, yn dda i'r ddoi, i'r ddwy garfan, ynde, cael y cyfle i chwarae gêm sydd wedi cael y sylw mae wedi cael a sydd wedi adeiladu a, a rhoi nhw ar y platfform iawn, gobeithio wrth iddyn nhw fynd mlaen ar, ar gyfer eu pencampwriaeth chwe gwlad nhw eu hunain. Ond wrth gwrs, um, dim nhw yw'r unig uh, dîm sydd wedi cyhoeddi carfan chwe gwlad wythnos 'ma, gyda Richard Whiffin yn enwi carfan o 41 chwaraewr. Um, tipyn o garfan, Nick, ond o be dwi wedi gweld o'r garfan, chwaraewyr o ar draws Cymru, ar draws Lloegr yn, yn dod yn rhan o'r garfan, ond hefyd felly um, chwaraewyr sy'n rhanbarthau sy'n hefyd yn chwarae yn yr SRC. Mae'n ma ma fe'n mixed bag go iawn yn y garfan. Ydy, ydy. A mae yna rai sydd wedi chwarae llynedd hefyd. So maen nhw erbyn wan mwy prof, profiadol. A mae yna Ma 'na... A hefyd maen nhw wedi cael bachgen ail ren, sy'n meddwl sy'n uh, 6 foot 8, uh, so yn, yn llynedd yn chwarae i'r tîm Lloegr. A Cymro ydi o, ond jyst mae ffaith mae'n chwarae yn Bath, dwi'n meddwl, ar y cae. So mae, mae o yn Caerfaddon, a mae, mae o wedi dod nôl at tîm Cymru. So mae'n rhywbeth dda, a, a jyst rhywbeth bach i fi, mae yna tri o'r gogledd yn y, yn y carfan hefyd. Bachgen sy'n chwarae yn y Wyrddig, yn mynd i'r ysgol, ysgol Castell, Castell Alun. Bachgen arall sy'n ar, ar uh, llyfrau uh, Scarlets o'r uh, Bethesda. A bachgen o'r, or hen ysgol fi. Uh, oh, ysgol Dinas Brân Llangollen, Carwyn Edwards sy'n mewnwr. Uh, mae o'n chwarae yn Sale, yn, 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 yn prifysgol mewn y Manceinion. So, pob clod nhw gyd. a pob lwc i nhw gyd. So, ie, yeah, dwi'n just gobeithio, dwi'n really edrych ymlaen am y cystadleuaeth. Just, os ti ddim yn ennill bob gêm, oce, okay, fel y mae o. Ond gobeithio ni gallu dangos, fel ni sôn o blaen, a dyn ni yn digon corfforol i cystadlu, a, a, a digon medru i, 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 i uh, medrus, sorry, i, uh, i, i, fel dwi'n dweud, i ddangos mae'r ma tîmiau o Gymru yn gallu chwarae rygbi hefyd. Ond sicr, a a un peth sydd wedi taro fi eleni, a fel o'n i'n sôn cyn dechrau recordio, yw mae'n teimlo fel bod holl set-up Dan Ugain lot mwy proffesiynol na ma' fe 'di weld o'r blaen. Ma' ma' fe weld fel bod pethau'n cael ei wneud y ffordd cywir a bod nhw'n bod nhw wedi adeiladu'r garfan 'ma o yn yn ofalus, maen nhw wedi edrych ar draws Prydain, fi'n credu, sy'n bwysig, achos yn enwedig yn yr oedran yma, beth ti ddim yn moyn wneud yw dechrau colli chwaraewyr sydd falle yn cael eu gweld 'da Lloegr, yn cael eu pigo fyny 'da Lloegr, a all of a sudden maen nhw'n maen nhw'n dewis chwarae dros Lloegr. So na, fi'n credu, odi, mae 41 yn garfan mawr, dwi dwi ddim yn gwybod os oes 'na gynlluniau i i dorri'r garfan cyn dechrau'r cyn dechrau'r gystadleuaeth, neu os ydyn nhw'n mynd gyda 41, ond yn sicr fydd e'n gyfle i i'r tîm hyfforddi weld pob chwaraewr yym yn yn chwarae tipyn o rygbi gobeithio, a bod nhw'n a bod nhw'n rhoi o'u gorau, a bod nhw'n cystadlu. Fel ni'n fel ni'n gwybod, ni ni'n aml yn gweld timoedd dan ugain Lloegr a Ffrainc yn yn gewri o ddynion, yym er er bod nhw'n ifanc a bod nhw'n bod nhw'n gorfforol iawn. Ond gobaith nawr falle yw bod Cymru mewn lle falle le maen nhw'n gallu cystadlu a le maen nhw'n gallu dangos bod nhw'n gallu bod yr un yr un mor gorfforol a beth yw a beth yw timoedd yym Lloegr Lloegr a Ffrainc. Ond na, yn sicr mae'n yy mae'n argoeli i fod yn dda. Dwi o ran fi'n bersonol, yym cwpl o enwau Dwi'n edrych mlaen i weld Tom Bowen, wrth gwrs, ni wedi gweld e yn yn gwneud e dros Gaerdydd ar y ar ar y lefel rhanbarthol, felly edrych mlaen i weld fe. Am, a Iori, Iori Badham, yym, chwarae yn yr SRC, yy chwarae i'r Scarlets, maen nhw'n sôn bod e'n dipyn o chwaraewr, felly edrych mlaen, dou enw i fi'n edrych mlaen i weld, a dwi'n siŵr fyddi di, Nick, yn cael y llygad ar Carwyn, gan bod e yn, yn un o'r local boys, fel maen nhw'n gweud. Ond na, pob lwc, pob lwc i bob un fydd yn chwarae yn y tîm dan ugain dros uh, y cwpl. Un peth arall, sori Carwyn, Dim problem o gwbl. Uh, sy'n diddiorol, un person sydd ddim i gael ei dewis uh, yw Morgan Morse. Mm. So mae'n ddangos i fi fel fysa fo fo'n rhan o'r uh, carfan gwylch dros y chwe gwlad. A wyrach, os na anafiadau, wyrach di o di boi nesa i ymuno i'r sgwad uh, tîm cyntaf uh, Cymru? Wel, mae'n ma, ma, ma neud ti feddwl, mae rhaid bod yna reswm bod e ddim wedi cael ei alw i'r tîm dan ugain, achos yn sicr, o ran ei brofiad e a'i allu fe, mae fe'n ma fe sicr o o ennyn i le yn y garfan. Felly bydd hi'n ddiddorol gweld beth ddigwyddodd beth ddigwyddith fel 'na, achos fel ni'n gwybod, yeah. mae anafiadau yn, yn dueddol o ddigwydd yn ystod y twrnament yma, wedyn mm. um, rhaid cadw llyged ar hwnna. Mae un am y dyfodol yn bendant. O, yn, yn sicr, odi. Dwi, um, dwi'n ffyddiog os na fydd e yn y garfan yma, fydd e ddim yn hir iawn cyn bod e yn, cyn bod e yn gwneud y cam fyny i'r i'r tîm rhyngwladol. Felly, um, cyn y Chwe Gwlad wrth gwrs, mae 'na gemau rhanbarthol penwythnos 'ma. Ni'n dechrau nos Wener, a ni'n dechrau nos Wener gyda'r Gweilch adre i Benetton. Um, byddwn ni'n meddwl, Nick, bod ti'n reit ffyddiog bod yr run anhygoel 'ma mae'r tîm arno yn parhau nos Wener? Yndw, ond uh, mae, mae, peth yw, mae bob tîm mynd i fi colli allan o'r rei chwaraewyr sy'n yn yr, uh, uh, y tîm, uh, uh, international teams. A, a mae fel arfer, mae'n hanes o geimiau agos iawn rhwng Benetton a'r, a'r Gweilch. A dwi'n mynd disgwyl dim byd gwahanol ar nos Wener, a, a hefyd dibynnu am y tywydd. Dwi'n meddwl, dwi'n meddwl erbyn uh, uh, 7:30 erbyn maen nhw'n dechrau, mae, mynd, mae tywydd mynd mor, mor drwg. So, ie, yeah, gobeithio, dwi wedi gweld y tîm, mae'r er, ddau tîm wedi, da, um, wedi selectio, ond dwi'n disgwyl, dwi yn dal yn disgwyl efo'r cryfder y carfan ni, dal yn disgwyl dyn ni gallu ennill, ond gêm agos iawn. A, ma a, ma ma, a hefyd, tîm fel Benetton efo lot o arian, so mae yna lot o'r chwaraewyr dda sydd ddim, mae ma, ma, ma yna 3 neu 4 o Rhiannon sy'n chwarae, a maen nhw'n chwarae, so mae'n ma, ma, ma gêm anodd iawn, ond fel dwi'n dweud, ffaith ni chwarae yn Swansea.com, dwi'n disgwyl ni wneud just digon i ennill, ond gêm agos iawn. Odi, un, un peth sy'n taro fi o weld tîm y Gweilch yw mae 'na ddadl i rhan fwya' o'r chwaraewyr 'na fod y dewis cynta' yn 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 eu crys nhw. Ti'n edrych ar yr ar yr ail reng yn Spencer a Fender, wedyn Ratty, Tipuric, Morgan Morris. Mae'r mae'r pump 'na yn ddigon da i fod dewis cynta yn ei yn eu crysau nhw. Wedyn Reuben Morgan Williams, i fi, chwaraewr dylse 'di bod yng ngharfan Cymru, Owen Williams, Keelan Giles, Kieran Williams, yym, a wedyn Jack Walsh fel cefnwr. Maen nhw maen nhw'n enwau sydd wedi chwarae digon o weithiau dros y Gweilch nawr bod ddim bod ddim angen poeni. Ond wrth gwrs, fel ti'n sôn, ma' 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 Benetton wedi gwella lot a odi maen nhw'n colli lot o chwaraewyr, ond mae'r chwaraewyr 'ma o ar yr ar Ariannin yn yn camu fyny a'n a'n sicr yn cryfhau'r garfan. Ond dwi'n dwi'n credu fod Mark Jones wedi ffindo'r fformiwla o ennill gemau. A dwi dwi dwi'n credu bod y mantais o ware adre yn sicr o o helpu'r Gweilch i i gael y fuddugoliaeth sydd angen arnyn nhw. Wedyn, ni'n mynd mlaen i dydd Sadwrn, am prynhawn dydd Sadwrn, mae'r Scarlets yn croesawu Caeredin. Yym, dwi'n credu bod... Odi, mae'r unwaith 'to, fi'n gwybod, mae'r un un beth yw e i'r pob tîm y amser yma'r flwyddyn, maen nhw'n colli chwaraewyr yym ar gyfer yr yym Chwe Gwlad. Ond dwi yn ffyddiog fod y Scarlets yn mynd i gael buddugoliaeth, achos dwi'n credu bod Caeredin yn dioddef mwy na'r Scarlets falle o achos enwau rhyngwladol. A dwi'n credu fydd hi'n gêm agos, yym ond dwi'n credu yym fydd y tîm cartre yn gwneud digon i gael y fuddugoliaeth. A gobeithio pwynt bonws, achos dwi'n credu, yn enwedig yn dilyn yr ail hanner wythnos diwetha, dwi eisiau gweld ymateb nawr. Dwi'n dwi'n gwybod fydd y tîm reit gwahanol, ond fi eisiau chwaraewyr 'na ddod mas o'r off a mynd "Reit, yym mistake oedd wythnos diwetha, ni'n put put the wrongs right", a ni a ni'n mynd i ddangos i'r cefnogwyr 'ma bod ni'n gallu rhoi perfformiad 80 munud mewn. Na, dwi'n disgwyl nhw ennill hefyd. Gêm agos, ond dwi'n disgwyl Scarlets ennill. Wedyn, o jiw, dyw hwn ddim yn digwydd yn aml, mae pedwar tîm Cymru ar trip penwythnos 'ma. Yym, wedyn 4:45 nos Sadwrn, mae Gaerdydd yn croesawu y Sharks o Dde Affrica. A wrth gwrs, tîm sydd ddim yn cael ei effeithio gan y Chwe Gwlad yw'r Sharks a gweddill tîm o Dde Affrica. Yym, tipyn o her i i'r tîm o'r brifddinas nos Sadwrn. Efo aniliadau hefyd, a dwi'n disgwyl hwn fod yn gêm galed iawn. Odi, ie, dwi'n dwi cytuno 'da ti, fi'n credu, Nick, a fi'n credu felly mai hwn yw dechrau pethau yn mynd yn wrong i Gaerdydd. Um, maen nhw'n eistedd yn drydydd ar hyn o bryd, ond bod canlyniadau yn mynd yn eu herbyn nhw penwythnos 'ma, gallen nhw fod mor bell lawr o seithfed. Yym, sy'n... byddai'n dipyn o dipyn o ergyd. Dwi'n cymryd bod ti'n moyn gweld nhw'n seithfed, achos ma' hwnna'n meddwl bod Benetton wedi curo'r Gweilch, ond fi'n siŵr bydden ni'n hapus i weld nhw'n chweched. Ond na, yn sicr. Yym, noson anodd, fi'n credu, fydd i i Gaerdydd. Yn enwedig mae'r Sharks. Mae Sharks yn, yn, yn resto cwpl o players, ond nhw dal, mae, mae, mae tîm nhw'n llawn sêr, felly bydd hi ddim yn noson hir yn y brifddinas fi'n credu fydd hi i'r um, fydd hi i Gaerdydd yn anffodus. A yn wath na hynny felly i'r Dreigiau am hanner 'di saith nos Sadwrn, 7:58, maen nhw'n croesawu Munster. Nawr wrth gwrs, Munster yn dîm fydd wedi cael ei effeithio yn tipyn 'da 'da chwaraewyr Iwerddon yn yn y garfan wrth gwrs, ond beth 'y ni'n gweld blwyddyn ar ôl blwyddyn, 'da Munster, 'da Leinster, 'da Glasgow, mae'r timau gorau, pan maen nhw'n colli chwaraewyr rhyngwladol, maen nhw dal yn dewis tîm sy'n ddigon da i ennill y gynghrair. A er bod tymor Munster 'di bod yn un cymysg, yy dwi'm yn gweld y Dreigiau'n dod yn agos yn anffodus. A be sy'n, a be mae'r tîmau fel Munster yn wneud yw ail hanner y tymor, maen nhw'n dod yn galed a maen nhw'n dechrau adeiladu, gall, dechrau ennill uh, a mynd fyny'r uh, yr, yr, y tabl. A dwi'n disgwyl a dwi'n disgwyl yna digwydd eto. Dwi'n yn cofio lle maen nhw, ond saithfed o wythfed lle mae'r Munster ar y bryd. Odi, yy naw- yy wythfed neu nawfed fi'n credu, odi, maen nhw... Ie. So 'dyn nhw'm yn lle gwych. Dyn nhw'm yn, ia, ond dwi'n disgwyl bod yn yr, wyr allan y, y, y top pedwar erbyn y diwedd y tymor. Yn union, mae'n... yym, dwi ddim yn edrych o bod yn mynd i fod yn brynhawn, yn noson hawdd iawn i'r yy Dreigiau yn anffodus, a dwi'n ofni bydd tua tua yym yn dal i ddisgwyl am ei fuddugoliaeth gynta yn y gynghrair. Yym, felly, o ran beth arall sy'n digwydd penwythnos 'ma, ydw i'n iawn i feddwl, ydy'r Super Rugby Cymru Trophy penwythnos 'ma, neu ydyn nhw'n cael hoe? Mae'n dechrau, mae'r un gym, uh, cêm uh, gynghrair rhwng Pen-y-bont a Casnewydd, a wedyn mae'r Cwpan Super Rugby Cymru yn dechrau hefyd. Ond fel dwi'n deall, mae'r uh, ddau pŵl, pŵl A, pŵl B, uh, a, a, ma, a wedyn mae'r semi-finals a'r uh, a final wedyn. O, reit, ie, do, 'na ti. O'n i wedi gweld bod yym Pŵl A a Pŵl B, achos o'n i wedi gweld bod Llandyfri a Gaerdydd yn chwarae ei gilydd penwythnos 'ma. Yym, felly ie, ma' 'da fi fan hyn Pŵl A, Rygbi Gogledd Cymru, Aberafan, Llandyfri, Gaerdydd a Pen-y-bont, a wedyn Pŵl B, Pont-y-pŵl, Abertawe, Glyn Ebwy, Cwins Gaerfyrddin a Casnewydd. A, reit, felly yym ma' Pen-y-bont a Casnewydd, maen nhw'n cael bye o'r rownd cynta. Yym, felly, penwythnos 'ma, ma'... Wnawn ni ddechrau de, Rygbi Gogledd Cymru a Aberafan, Nick. Shwt ti'n gweld honno'n mynd? Dwi'n disgwyl, a nathon nhw cael yr... Uh, nathon nhw ennill yr gêm uh, diwetha, uh, cic olaf, dwi'n meddwl, gen uh, Billy McBride. So dwi'n disgwyl uh, Gogledd Cymru i ennill hwn. adre yn erbyn Aberafan. Ydy, a dwi'n credu mai dyna'r peth ni wedi sôn lot am ar y pod 'ma, ond hefyd ni wedi gweld ar y ca, yw pan mae'n dod i gemau adre, mae Rygbi Cogledd Cymru yn neu'n dda iawn o sicrhau bod nhw'n ennill y gemau hynny. A dyna pam dwi'n credu bydd y trend yna yn parhau. Dwi'n mynd i gytuno 'da ti mai rygbi Gogledd Cymru fydd yn cael y fuddugoliaeth yn y gêm yna. Gêm nesa, o, Pont-y-pŵl erbyn Abertawe. Nawr, yym, dyw e'm wedi bod yn dymor hawdd o gwbl i'r Crysau Gwynion yn Abertawe. Un buddugoliaeth hyd yn hyn yym trwy gydol y tymor. Aeth hwnna 10-8 erbyn Aberafan tra rhwng Dolig a Newydd. Felly, yym, felly ie, dwi'm yn edrych yn dda iawn. Timod, Pont-y-pŵl wedyn, le maen nhw? Maen nhw'n hedfan yn bumed yn y tabl, 'di ennill chwech, colli chwech. A dwi'n credu mai'r tîm cartre, Pŵl yr Army, fydd yn ennill hon. Yym, a'n reit gyfforddus, dwi'n credu hefyd. Dwi'n cytuno. Y gêm nesaf falle yw gêm y penwythnos. Yym, Llanymddyfri yn croes- yn chwarae yn erbyn Gaerdydd. Yy, Llanymddyfri ar ôl dechrau araf i'r tymor, nawr ar frig y tabl, 'di ennill deg o'u tair gêm dde- y tair gêm ar ddeg, tra bod Gaerdydd yn iste yn drydydd, 'di chwarae gêm yn llai a 'di ennill un yn llai hefyd. Felly, yym, Be dwi'n mynd i weud fan hyn falle, Nick, yw bod... Chwarae adre i Llandyfri yn yeah. yw'r mantais. Ffaith hefyd, wrach mae Gaerdydd yn colli rhai i tîm o, o dan ugian, wrach sydd ddim yn mynd i chwarae, ac hefyd wrach rhai i'r car, carfan tîm cyntaf Caerdydd. So dwi'n disgwyl Llanymddyfri i ennill hwn. Wrth gwrs, ie. Neith o'r hawdd. Ie, wrth gwrs, gyda'r posibiliadau yna, ni wedi gweld rhai o'r enwau sy'n tîm dan ugain Cymru'n barod, felly mae hwnna falle yn, yn bwynt te teilwng iawn gyda ti fan'na. Wedyn gêm ola yn rownd un o'r cwpan yw Glyn Ebwy yn croesawu Cwins Gyfyrddin. Un tîm yn hedfan yn uchel yn y tabl, un arall lawr yn y gwaelodion. Shwt ti'n gweld hon am unig? Glyn Ebwy ennill. Tîm, tîm Ie, ie. Ie, na. Dim byd yn erbyn Cwins chwaith, fydd o'n lle anodd i mynd, ydy. Odi, odi, yn anffodus. A, a dyna, dyna'r broblem felly gyda'r cwpan ar hyn o bryd yw mae'r tîmau sy'n dda yn neud yn dda, mae'r tîmau yn stryglan felly yn, yn stryglan mwy, felly na, mae'n mynd i fod yn brynhawn reit hir, dwi'n credu felly, i'r uh, i'r pedwar tîm fydd yn colli, oni bai bod nhw, bod rhywun yn rhoi sioc i ni. Um, un gêm yn y gynghrair, man a man i wneud honna hefyd, trwy bod ni wrthi. Pen-y-bont adre i Gasnewydd. A dau dîm falle sydd wedi cael tymor stop-start hyd yn hyn, a bod pethau falle ddim wedi mynd cystel a bydden nhw wedi gobeithio. Mae, dwi'n meddwl mae Pen-y-bont wedi gwella, ond os dwi'n dal yn disgwyl Casnewydd i'r cael y buddugoliaeth. Wel, dwi eisiau bod yn wahanol i ti, ond fi'n fi credu broblem yw, gan bod Casnewydd wedi colli'r ddwy gêm ola, dwi'n credu maen nhw'n mynd i fod ar bach o mission i, i sicrhau bod nhw'n bownsio nôl, bod nhw'n colli tair ar y trot, ac er mai Pen-y-bont sy adre, dwi'n credu fydd Casnewydd yn rhy gryf iddyn nhw. Felly, um, ni'n cytuno ar bob can canlyniad, Nick. Ddim yn, ddim yn neud pod debate diddorol iawn, ond fel 'na mae'n mynd weithiau, yndyfe? Weithiau, does dim, does dim modd gwahanu'r timoedd yma. Um, bosib gen i sioc rhywle nawr o bydd ni ddau'n anghywir. Ond, oes unrhyw beth arall hoffet ti, Nick, godi cyn bod ni'n cloi am heno? Just i'r, mae'n wedi penodi, penodiad hefyd i'r tîm merched, yr hyfforddwr Sean Lynn, a dwi'n meddwl mae pawb yn cefnogol o'r hwnna, a Belinda Moore hefyd sy'n pennaeth mewn, mewn tîm mewnod ta am 6 mis, dwi'n meddwl. So, again, fel, fel ni'n dechrau, mae pethau'n mynd dechrau dangos mae, mae mae'r camau bach sy'n mynd i'r, ond camau pwysig sy'n dangos wrach fydd y pethau yn yr undeb yn gwella. Odi, yn sicr, fi'n cytuno 'da ti. Maen nhw'n benodiadau da iawn sy'n cael eu croesawu. A, a ti hefyd falle nawr, maen maen nhw 'di sylweddoli, mae angen y proffesiynoldeb ar draws y bwrdd. Dyn nhw'm yn gallu dewis a dethol le maen nhw moyn proffesiynoldeb. Mae gormod o gamgymeriadau wedi cael eu wneud fewn Undeb Rygbi Cymru, a nawr yw'r amser i rhoi nhw'n iawn cyn bo- cyn i fi bod gormod o rhwyg rhwng y cefnogwyr a'r a'r clybiau a'r rhanbarthau a'r undeb. Felly, yym, dim ond yn last chance saloon, ond mae'n bwysig bod pethau'n cael ei wneud yn iawn nawr. Ydy, ydy. Ac ar y nodyn yna, diolch yn fawr iawn i ti am dy gwmni unwaith 'to, Nick, a diolch yn fawr iawn i chi gyd am wrando neu wylio. Cofiwch bod ni ar um, gwefannau cymdeithasol, bo, bwrwch y botwm like 'na, gwedwch wrth eich ffrindiau, a cofiwch, os chi'n gwrando a'n meddwl bod chi'n gallu ymuno â'r tîm, a bo eisiau ymuno â'r tîm, a bod chi eisiau rhoi'ch barn, bod chi'n anghytuno 'da ni falle, bod chi'n bod chi'n gweld Cwins Caerfyrddin yn ennill yn Glyn Ebwy, wel, plîs, cysylltwch gyda ni. Ni'n mwy na hapus i gael mwy rhan o'r tîm 'ma. Fwy, y fwyaf allwn ni gael yn siarad am rygbi yn Gymraeg, y gorau i gyd. Felly, cysylltwch â ni ar y gwefannau cymdeithasol, atebwch i ein posts ni, a fydd ewn ni'n ôl atoch chi. Ond am wythnos arall, mwynhewch eich rygbi, a diolch yn fawr i chi am wrando. Hwyl am y tro. Hwyl fawr, nos da. Diolch am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru. podcast is part of the Sports Social Podcast Network.